Shalom, mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan. Amin i ja pe kita ringan, tek kita kerna kuasa Tuhan Dibata, si tetap lalap masu-masu kegeluhenta. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta guna sermon kebaktin Minggu, tanggal 18 Juli 2021, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi, tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. Tetap pimpin kami i bas si pemenana sependungina kerna sermon kami enda. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 19, ayat 11 seh 20. Bagenda me kerna bahan renungenta enda. Anak-anak Skewa. Arah Paulus ibahan Dibata tanda-tanda sengget si luar biasa. Alu namaken sapu tangan ntah pe uis si enggo ipake Paulus ku babo kalak si sakit. Malem pinakit e, janah ndarat pe setan-setan i bas kalak si setanen nari. Lit piga-piga kalak Jahudi erdalan-dalan. Dahinna pelawes setan i bas kalak nari. Icubakenna pelawes setan-setan alu make gelar Tuhan Yesus. Nina man setan-setan e, "I bas gelar Yesus si iberitaken Paulus, kusuruh kam ndarat i bas kalak enda nari." Kalak si erbahan si enda pituna anak Skewa, si ngakuken dirina imam si mbelin kalak Jahudi. Tapi ngaloi setan-setan e nina, "Yesus kutandai, Paulus pe kueteh ise ia. Tapi kam, ise kin kam?" Irigep si setanen e ia kerina. Isintakkenna uisna, seh merigat, janah iraukina dagingna, seh luka-luka. E maka kiam kerina kalak e i bas rumah kalak si setanen e nari, lanai ruis. Kerina si ringan i Epesus, subuk kalak Jahudi, bage pe si labo kalak Jahudi, meteh kejadin enda. Jengang kalak kerina, janah erkiteken si reh terpujina gelar Tuhan Yesus. Nterem kalak si enggo tek man Yesus e reh janah iakukenna alu terus terang, maka gelgel nari ia make tabas-tabas. Nterem kalak si lit kinigurunna maba pustakana, jenari itutungna i lebe-lebe jelma si nterem. Erga buku-buku e kerina adi ijumlahken lit 50.000 duit pirak. Alu cara si luar biasa enda, reh mbarna kata Tuhan, dingen reh teremna kalak si tek. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu tanggal 18 Juli 2021, e me Minggu kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen. Pastilah ya, kuasa Dibata si menang i bas kuasa-kuasa si lit i bas doni enda, subuk si teridah, bage pe si la teridah. Erkiteken kesah si lit i bas kita gegehen asa kesah si lit i bas kalak si kerajangen doni si jahat enda. Roh yang ada di dalam kamu lebih besar daripada roh yang ada di dalam dunia ini. Banci kari ibandingken kita i bas 1 Johanes 4 ayat 4. Ertina, ketika kita percaya kepada Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat di dalam hidup kita, Roh Allah itu tinggal di dalam hidup kita. Ras harus siinget bahwa labo manusia si man lawanenta, tapi kuasa pemerentah, ras penguasa si la teridah, kuasa doni si gelap enda, ras kesah si jahat i bas ingan si meganjang. Bahasa Indonesia nina, karena perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging, tetapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa, melawan pengulu-pengulu dunia yang gelap ini, melawan roh-roh jahat di udara. Enda pe banci kari ioge kita terdauhen i bas Epesus 6 ayat 12. Alu nggeluh i bas kata Dibata, ertoto man baNa saja, ipengasup Dibata kita ngelawan kuasa-kuasa si gelap e. Janah kita pe nggit nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, nggeluh sue bagi peratenNa saja. Labo bagi Raja Saul, i ja kesah Tuhan enggo nadingken ia. erkiteken ia la patuh man perentah-perentah Tuhan. Terlebih cian ka atena man Daud, erkiteken adi erperang Saul ia meribu-ribu ngenca italukenna, tapi Daud erpuluh-puluh ribu italukenna. Saul merasa kitik iakapna bana, seh maka Saul lalap ernembeh ate man Daud. Adi siperdiateken arah invokasionta Kolose 1 ayat 13, Paulus mereken persinget man perpulungen i Kolose bahwa kalak enda enggo ipulahi Dibata i bas kuasa si gelap nari. Ibaba Tuhan Dibata ia ku bas kinirajan Anak kekelengenNa, e me Yesus Kristus. I ja Ia enggo nebusi dosa-dosanta manusia. Ertina ise si tek kerna kuasa kekelengen Dibata arah AnakNa Yesus Kristus, ia pasti ndatken keterkelinen. Nggeluh i bas kinirajan Dibata, lanai ia nggeluh i bas kuasa si gelap, e me kuasa dosa, kuasa Iblis si lalap ngerimrim kalak, gelah reh ndauhna i bas kekelengen Dibata. Tapi adi enggo nggeluh i bas kuasa kekelengen Dibata, pasti kegeluhenna lit dame sejahtera. Malem atena, bicara lit pe perbeben-perbeben kegeluhen si reh nderpa kegeluhenna, tapi tetap paguh kinitekenna i bas Tuhan Dibata. Arah ogenta 2 Raja-Raja 21 ayat 1 seh 15, i jenda nuriken kerna Manasye sebagai raja Juda. I ja bapana Hiskia, e me kap kalak si erkemalangen man Tuhan Dibata. Tapi anakna si Manasye enda la ngusi perbahanen bapana. Manasye justru erdosa man Tuhan. Ilakukenna perbahanen-perbahanen si melket. Ipajekkenna ka mulihi ingan-ingan persembahen kalak perbegu, kalak Baal, gana-gana Dewi Asera. E maka perbahanenna bali kepeken ras perbahanen Ahab raja Israel. Bintang-bintang pe isembah Manasye, bahkan anakna pe si dilaki jadi persembahen tutungen. Ibahanna pertendungen, kinigurun. Isungkunna guru si baso guna ngerana ras begu-begu si ngoge nasib. Seh maka perbahanen si ilakuken Manasye enda e me kap perbahanen si ndauh melketen asa si ibahan bangsa Kanaan. Enggo ibabaina kalak Juda erdosa, enggo ipekekena rawa Dibata seh maka kena ukumen ia. Enda me si nilakoken Raja Juda Manasye. E maka bahan khotbahta, Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 11 seh 20, i jenda nuriken kerna Lukas si nuratken arah bahan renungenta enda bahwa arah Paulus ibahan Dibata tanda-tanda sengget si luar biasa, alu namaken sapu tangan, ntah pe uis si enggo ipakena. Maka kalak si sakit mis malem penakitna. Bage pe ndarat setan-setan i bas kalak si setanen nari. Enda merupaken pemere Dibata si luar biasa man kalak pilihenNa, bagi si Paulus enda. Bage pe lit kalak si ngakuken dirina imam si mbelin kalak Jahudi. E me pituna anak-anak Sekewa si ncubaken lawes setan-setan alu make gelar Tuhan Yesus. Nina, "I bas gelar Yesus si iberitaken Paulus, kusuruh kam ndarat i bas kalak enda nari." Tapi ngaloi setan-setan e nina, "Yesus kutandai. Paulus pe kueteh ise ia, tapi kam ise kin kam?" nina. Seh maka irigep si setanen e ia kerina. Isintakkenna uisna seh merigat, janah iraukina dagingna seh luka-luka. E maka kiam kerina kalak e i bas rumah kalak si setanen e nari. Lanai ruis, jengang kalak kerina, janah erkiteken si e reh terpujina gelar Tuhan Yesus. Nterem pe kalak si enggo tek man Yesus e reh, janah iakukenna alu terus terang, maka gelgel nari ia make tabas-tabas. Nterem kalak si lit kinigurunna maba pustakana jenari itutungna i lebe-lebe jelma si nterem. Erga buku-buku e kerina adi ijumlahken kepeken lit 50.000 duit pirak. Alu cara si luar biasa enda kepeken reh mbarna kata Dibata, dingen reh teremna pe kalak si tek. Temanta ngatakenca, akuken man Tuhan. Arah tema enda ibabaina kita gelah tetap erpengendes ku Tuhan Dibata. Sieteh maka kita manusia si cukup melala kekurangenta. Tapi marilah, akuken man Tuhan Yesus kai pe masalah-masalah bas kegeluhenta. Kataken man Tuhan Yesus, pindo gegeh man Tuhan Yesus gelah paguh kinitekenta. Tetap kita pe teneng, tapi metenget. Sebab Iblis kepeken imbangta enda gawah-gawah ku jah ku je, bagi sada singa si ergaung ndarami si man jerngemenna. Banci kari ibandingken kita i bas 1 Petrus 5 ayat 8 seh 9. Bage pe ola kita murah kal terpengaruh ku bas berhala modern si genduari enda. Contohna, merangap ka kita nandangi duit. Enda me sumbul kerina kejahaten. Dungna lanai tetap i bas kiniteken. Gulut ukurta ibahan erbage-bage kecedan ate. Enda pe banci kari ibandingken i bas 1 Timotius 6 ayat 10. Jabaten pe genduari enda jadi perayaken alu menghalalkan segala cara. Bage pe ergan siakap kinibayaken, asangken kekelengen. Bage pe berhala si gegel pe enggo tentuna enda pe lit denga i bas kegeluhenta jaman genduari enda. Bagi si lakuken Raja Manase, nggit denga nembah pacu-pacuhen, tabas-tabas, ertenung, nungkun nasib, tek denga kerna zodiak perbintangen. Bintang kai kam nina ka. Uga ka kerna keuangen, asmara ras si debanna. Marilah erlajar kita. Bagi si lakuken kalak si tek i kota Epesus. Iakukenna alu terus terang, maka gelgel nari ia i bas make tabas-tabas. Tapi pang ia nutungisa pacu-pacuhenna. Seh maka reh tekna ia kerinana kerna kuasa Tuhan Yesus. Kita pe selaku anak-anak Tuhan, marilah sikutken Tuhan Yesus alu bulat ukurta. Sisembah Tuhan Yesus e, erkiteken Tuhan Dibata me si enggo nepa kita, segambar dan serupa dengan Allah. Maka biak-biak Dibata litlah min i bas pusuh perukurenta, totalitas kegeluhenta. Alu pusuh si dem pengataken bujur man Tuhanta Yesus Kristus, si enggo mereken keterkelinen man banta. Seh maka seh asa genduari enda pe, kita kerinana i bas keadaan sehat-sehat mejuah-juah, la kurang sada kai pe. Erkiteken kekelengen Tuhan tetap nemani kita kerinana. Bagem dage kerna bahan renungenta enda, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i ja arah katandu enggo ibegiken kami. Sampatindu kerina kami anak-anakndu Bapa. Pedauhndu kuasa-kuasa kegelapen si atena nirangken kegeluhen kami ras Kam. Sampatindu kami, gelah tetap paguh kiniteken kami. Dikune pe lit masalah-masalah si terjadi i bas kegeluhen kami. Sampatindu kami Bapa selaku serayanndu, gelah reh ngasupna pembarken katandu bagi si ngena ate Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man bandu. Amin.